Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hasoru malu ho Prezidente da Repúblika, José Ramos Horta, hodi hala'o primeiru enkontru ofisiál kona-ba programa nonu governu tinan 5 mai. Iha kinta-feira, loron 20 fulan Jullu tinan ne'e, Primeiru-Ministru hafoin remata enkontru ho Prezidente Repúblika iha Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, Dili. Nonu governu toma pose loos ka lae? Mas pose de'it la fó kbiit tomak ba governu atu hatua nu'udar ona governu. Kondisaun ida maka nia tenke iha orsamentu, programa ba tinan 5 aprovadu. Tan ne'e maka, horiseik aprova tiha ona programa, kontente tanba por unanimidade, ne'ebé revela mudansa de mentalidade, mudansa de espíritu, atu kaer metin reafirma Estadu de Direitu Demokrátiku. Ho ida-ne'e mak ida-ne'e primeiru enkontru ofisiál entre Primeiru-Ministru ho Prezidente da Repúblika. Semana-semana, ita sei hasoru malu iha ne'e. Imi la mai mós la buat ida, di'ak liután. Imi la mai mós la buat ida. Ita atu bele dehan karik katak depois de programa aprovadu, governu ne'e legál ona. Mas legál de'it, seidauk to'o. Agora maka servisu komesa hahú. Hahú oinsá, ne'e maka ha'u informa ba prezidente katak iha loron semana sira mai ne'e, sei okupadu. Okupadu tebes, primeiru, atu haree ba orgánika do governu. Depois de ami aprova tiha orgánika do governu, sé maka haree sé, sé maka haree saida, halo saida, sei iha reuniaun, diskusaun kona-ba orsamentu retifikativu. Aleinde ne'e, membru governu sei haree ba planu asaun anuál 2024, tanba programa ne'ebé aprova iha loron 19 fulan Jullu ne'e ba tinan 5 nian, no governu sei tau orsamentu bazeia ba programa ne'ebé mak iha. Sei haree ba planu anuál de asaun 2024 nian. Tanba programa horiseik aprova ne'e tinan 5 nian. Tinan 5 nian. Kuandu ita haree de'it ba programa ida tinan 5 nian boot ne'e, ita dehan ne'e, imi hahú husi ne'ebé, hahú husi ne'ebé, ne'e ka lae? Ne'e maka, husi tinan 5 nian ne'e, ba 2024, hahú saida? Hahú saida, hotu ona iha 2024, buat ne'e? Ka tenke kontinua ba 2025, 2026 mak foin hotu. Ne'ebé, saida mak urjente liu, halo, saida mak seidauk bele, saida mak só kontinua 2025 karik, saida mak 2026 mak halo karik, i ne'e maka planu de asaun 2024 ne'ebé kaer husi programa, hodi bá halo Orsamentu Jerál do Estadu ba 2024. Tanba, ha'u sente katak ita boot, ita ki'ik, ha'u dehan boot ne'e tanba balu isin boot, ha'u dehan ki'ik tanba balu isin ki'ik, ita ki'ik, ita boot. Ne'ebé, imi kala komprende hotu ona katak ita-nia sistema, temi dehan orsamentu bazeia ba programa. Reportajen Febriana dos Santos, Serli Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.